Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñane ko'ẽ porã ñaiméma, ararundy miércoles 31 de diciembre del 2025 che irũnguéra ñambotýma ko ary 2025 ñag̃uahẽ Ñandejára rérape, Ha'e ñanderayhu ha imba'eporã ñanendive ñag̃uahẽ ko arýpe, mboy tapicha tekove opytu'úma ko'ag̃aite hína ojehekoverekýi ñanderecha ohejái hogayguakuérape, iñemoñarekuérape, ohayhúva guivépe ichupekuéra. Oĩ ko'ág̃a oveláva hína ihéntepe, oĩ ko'ág̃a omanóva hína, oĩ hasẽva hese ha ñande ñaneko'ẽ jey. Jaguyjeme'ẽvape Ñandejárape imba'e porã haguére, ñanderayhu haguére, ñandepytũhe hague rehe. Aguyjevete maymave che moirũva opa mba'épe ko ary pukukuépe ha umi mba'e anohẽvape jehasa asýgui avei Ñandejára oĩgui chendive pe ipytu marangatu, Ijespíritu Santo ha ipresencia divina rupive. Ha ko ary pyahu oikétavape tañanemoirũ jey akoieténte, aníke ñanderesarái ñamoĩ Ñandejárape tenonderãitépe upéicharamo osẽ porãmbaitéta ñandéve, ha aníkena penderesarái che irũnguéra pohayhu.